Nagosogeire omwancho morigereria bwegetaseni kia Ndizi TV bwairire buyarituko nelia Jumapili chitarike 25 nisazo chomutie nyumotangani kigimo mwaka w'ikirube na 24 sentunde ndetokomerana asemesa ya mayekerengeke no koneke bunatonyera ko batukumanya nganyare ko bagagwateka kurubwa gakete goikira chinga kie chibuwe ngakibo igotore na gwasemeria ingako batekana nemero beri ya ito twanyare ko batukwariganiria nigo gere tokobo kwego kya kwemanya na bwigo goseseni wa senchira yobo ikani karibu sana tonyare ko batugusanga amonaye kurumo chaka no goikira moelio chinga kya Abigael Nyanchama akweneke buna chibicha monelio gichago chira senchira yobo ikana nukura nanda sike kagitari getamba sekerenga gyo kwenekya natonyare ko batugusanga naye nganyare ko bagagwateka. Karibu sana ekirega gito mwancho murigeria no kweneke ngaye kwanyara ko bukwemanya kwanyara ko bahu wesomya nabo igo kweneke abuna kwanyara ko bukubatimero bali yetu jaranga na otora ase mitandao yito Facebook Ndizi TV News Digital nabo gitera sensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gitera se umtandao itogo se website yetu ya www.ndizitv.net emarago yabono hunyara ko bukubatimero bali eye hati yabo AMAYIA ase ENSA EYEMO yabono mogorobeli terana ngoro kwa JOSEPHAT AMISI sanga amonanche korwa omochakano goikera omwelio nyarabo igo mwancho murenga kera rituko lia Jumapili toiraneire nande asemero berito yabotambe kwenekia bunarituko eliria rero ngochitole twasanga amo nabageni baito babwate obasemye babwate amaigerio asekerenga gyo kweneke buna mwancho murigeria ekonyera ko bagogwesomerege kogera se emarago baya bono ngochitole gosanga amo na omosbate umeshimiwa Purity Kirera yo ore oyomo waba director ase nyumba area ya Bomas of Kenya no arigaiga ase studio kinga kibono gochimutwa wonto nyara ko batogosanga amonere kerengereria kenene osekerenge kenene kyonyara ko bogosema ne twensia sobwamo buna ekerengekemo yogosira omwana enyaroka ine omwana enyaroka usomosbati ase chinsemo achobo koleri anyare ko bagagochorwa wetera wakirwa sekura wetera asokwewa emirimo ne serikali gose na ebyombe biri bitali bya serikali nyare ko baga gwikirania emerobelio yaje yabotambe naryo engana turachiko batogosanga amonere emarago bayabo no chaka gotoma amabulio go chaka gotome birengeli byago wetera se mitanda yito nabo igo namba ya SMS ira seti byago AMAYIA ENSA EYEMO asenchiro bikirano mwancho morigereria marago bayabo ni gawo chakurwa se county ya Nyamira hase omoriki oito Mildred Momanyi hagotomanyanga mate EYEMO kurwa se ekenyoro Kenya kegogi asense mu mugonjoro imeye woda ya kemera ni gobono ya twariro mugoko ekobwatekara no gosirwa ku mwana obo hoyu nyarto ko bagakora amatemu amanekeraski gatana gatatu umwako nyarto ko bagogweta na konyora amagisi chimisa to na merongo abuigo kwenyorera libagalia bene lyo kogenderia amo na masomo aye kubatakana no gotenyara kwenga eyo nigo omwana yo anyare ko baga gutigara iskase amatuko amange anyare ko baga gweta aseboigo eserikali county ya Nyamira gwetera asomugabana amos nyaribo yenyere to ko bage weso kebene na gwikira na singeria na kwena na bokonye na kweneke bunu omwana yo anyare ko baga gotwara obokonyo saka konyora obokonyo bwo urachiko babo kwene kengo anyare ko baga kogendera amo nechisemi cha Mildred Momanyi na nyara ko bago ikirana se award ya kemera na gotwaliganiria orabotiro kubatia Elvis Nyang'au uyonyorete amagisi chimisatu na 98 nigokonye endoto ya yogoswa eskuri ya bamure ya Kanga Boys yalimire kubwatikana n'obutaka obonene burasenga yaye ekenyoro kyanya kegogi omugonchoro iweye wadi ya kemera ogosira ku mugavana Amos Nyaribo wetera sponsorship ya bisyo mugavana bono nigo kwabeire omweso ase amateye igabu na ngina akoerera nabona bwatu mwana akuru ku Elvis Kirera Nyang'au yasomete kuri school ya Moitonya akasikwa max 394
kurwa gwinchire kambura nkumurire skuru tukaba tokobanere twadiruga lyaendi aizikurukanga lakini ona bwatenjana nange kumuira ngaba kingo rengere ne kionda yango konyo mwana oyo nchire kambura pi ngaba kinkolera bona baminto bali baroche mutu asingenyo chitina ari kwinyara nkalero yo minto director Matinga akabaga kugamba noyo umugafane yito Nyaribo Amos akanyara kabaga ngonyero umwana bone bo mwana ari kanga ngosoma hari nange data masoma ngwira niyo yo minto Nyaribo mbiyamono nandi mbiyamono etakwera na beire nkolera rero bono ngo second tiganya sago konya nando konya bonsi abatari kwinyara buna intuga nando to gusaba no mwana rero kagasoma tabakasako bagakojo anyare chibesa anyare kabaga kwiba nera bwata bakuruma ka batari kwinyara nera ni mwa batari kwinyara akinya sa tiga gutse nanda ko konya butambi nabari waito ba muitunya mbiyamono asega singi na inu mwakorete nyasaye tabeba nandi mugenda gusomia bana waito bako nasebo igo baburia umugavana kugenderera gusira abana bande sense moyega nasebwa mwakirambuya ase ukurwa obokonyi oboiga tokera ninga serikali netete ande transition y'abana bande skuru Nyaribo okorere gentekia toteba sobo mugwite wensi ikiaga kanyo mwana obere isko na ntele some more people bari isko gaiga they need that help ne alire biyo muchoyo na arorire biya mwairiro muchokoro nande muche marora kande na enda ensema Bamwere lirimbi amana sega bana wito Amos Nyaribo asemere magenda tokora Nyamira County tiganya samo senia sengenta ko nyara aba ke batari kwenyara nonye nabo igo aborkiwa bande mbali bataraswa eskuru kolengana banyakinyorabo ase bali abakora ekirasi kya 5 na 3 wono bataraswa form 1 kubwatikana no bulemerwa gantu bwata bane binyora bande bataranyora bokonyi buno mwana naro yori dio bwata 284 taragenda skuru abana mbale matororo omwana yo matigirete form 1 oyo ndi naro bone go taragenda skuru mama mwabara umuko tari korora etoko basaba kera mwikira siga bano ito akore mirobere gakya tokonyera abana baitu ekeraga bano nereta ya Nyamira max special kinyure ka bana bakurwa iga bakurwa bari need mono kyara mbagwati kende abayibuli babo konyera basumbukete chikondo bagokora mari munigara make nande mo so income te koreta boiga na go sa muntu Amos Nyaribo ona ro bwate 310 ulisko gaiga brisia barai baitu mwese bwatere ne mubwati simo gabano ito kyara magana bigata konyara nigo bono baburia aborokiwa bonsi kwerusanania asa mariogo yogotindia babwate egetabu bakongu eliokorosia obugima obuya bwa mambia ngakiye bono ni ya masomo ngakiye ne yo bongaini amangano bo chara tigabo tigwe amangana marutiga tigwe tigatorigere libosio male mabolire esukuru nero ebibande byaito bya malemo bono bosio togotikororekana n'abana baito Ripoti ya Ndizi TV ilitariane Mildred Momanyi Vyamono omoriki oito Mildred Momanyi asoroboti orwa senchira yoboikirano ndoche abana anene chinyaruka bagenda tokoba bagosege twiri banyarako bakogendera amo ne chisemi chiabo mbyamana serikali ye county ya Nyamira naki mwancho muri na chikabingo gote binge marago bayabono ngochigo twara tole omo director Bomas of Kenya Purity Kirera oyore omwishimiwa nataracho kobato gusanga amanare engwana ya bene ya bono mogoroba igoro yelibaga elirinya leko bali koirwa amono mwana enyaroka nabo igo omosubati eliokwnekia buna onyareko baga wesira asobokoreri bwaye bwa kirali tuko nole no bosibole bogosanga kerengali kiago amona intwe gweterase mitanda ito ne namba ya SMS yirase TV yago togoska motwe ime county ya Kisii bono nigo abantu bali bagutumia eparagati yabo abagendia bechigali chia matatu nabo igo baria babodaboda banyarako bakoboria serikali enene kwenekia buna yanyareko bagekugaria epara ekurwase omochokero kagocha ase omochobosonga yangorenye korengana na omobasokano yunyatoko bokwenekigwali obotuko bogokira rero ase egari yoserori ya imogetwe ebinyegwa ose imogeti ebinyegwa yanyatoko bageusiria oboroso na kogwa anene asensemo yamabu ko heyo yerete anene okoreto muchandase obosombi bwa kirali tukase epara eyo nonyana bonigo abamenyi bense miye mabuko banyarate ko bakwego kyemono kubwatekana nebinywe he banyarate ko bakonyo ebyanyarate ko bikorokana gosibi gotoka imegari eyo yanyarate ko bage kubatanigwa ase omubasukano yo lakini huyo ndete yanyorete
Omiete siempre yo que había tenemos ruwa bana arete kuba yero twazera kyabwa kiga igari yabwa kiri machiki ya twanyora maro mondo yokure na mondere badakweti tore buyapi maru twanyo bando bakpa nyita maru bono mbale kuirura kwenye maru ande batige kwenye maru asante. So tumefika hapa saa 9:30 kupata hiyo gari ilianguka, imedisrupt safari yetu sababu mzigo zenyewe ni parcel, inafaa ifike mapema, so imedisrupt safari yetu. So wenyewe watareceive parcel ikiwa iko late. Na sisi pia tumetukatia sababu tulikuwa na return trip, sasa huwezi piga return trip sababu ya masaa. Tumekesha kwa hii baridi sababu hii ni gari ya mzigo, huwezi kaa nje. Pengine mtu anaweza panda juu akaibaki. So lazima ukae nje kwa baridi. At least waweke rapid response unit. Sisi tunasikia maskari wa traffic wamelala hapo. Hakuna kitu imefanyika, breakdown imekuja saa 12:30 asubuhi. Ndio sasa wanajaribu kutoa. Na hii ni kitu ingefanyika, ungekuwa na rapid response unit, hiyo ni kitu ingetolewa within 1 hour, watu wangeendelea na safari zao vizuri. Tunaona hiyo delay inatuadhiri sana, na hata kama tungeomba hii kuwe na hiyo haraka ya kuondoa magari kwa barabara. Hata hii accident inaweza kuwa na accident. Hiyo trailer imekuwa imefunga barabara yote. Inaweza kutokea mtu ajui ni nini inaendelea huko mbele. Ajipate anakuwa na accident. Kuwe na hiyo haraka ya. Hii barabara kila siku ni accident. Barabara ni kambamba. Bigi na ingari kubwa ipate pala kupitia. Hamuna pala pa kupitia popote, ni sinda kila siku kwa barabara. Mtu wa bigi anaogopa. Mtu angalia anaogopa. Serikali panua hii barabara. Wananchi wapate kupitia. Nimeona sana wamenyewe wagotebanga nigo twanyu butuko bugima. Tegosika moto mwanchomo rigereria bono ni serikali ne byombe biri bitali bya serikali banyale kwa biko boli gwa binyale kwa bigwe sokya na kweneke ngabyanyale kwa bigo sira omwana omumurase kirenga gyo kweneke ngonyale ko baga ko egendereria ase chisemi chiaye chakira litoko ga kwa na monegeta sendikia Ndizi TV omwalimu omonene bwe skuru yebamura ya Nyanchua Jason Onyango nigateberenga bange babana bamura banyale ko bagotigera chisemi chiabo gatigati na kweneke ngabanyale ko bagwe soya na obogendia bwe chipiki na bange banyale ko bagweso ya aneno botumeki bwa amariogo aria yogotinde nigo Jason boigo ataberenge ke kyanyale ko bikoirera abange babasai anena bamura atariko bagukora chisemi cyabo na boigo abange bagende tukoba komenya anene asobugima uri bubotaka twara kwande sana igoro yo umwana umunyaruka egabicyane lakini yo kwamba koranga atone elected twambire gotiga umwana umumura. That is why kala byombe binge byararwanirira abana abanyaruka ono chikaunti chinde garoko genda akonyana abana abanyaruka batete ko babange wetania abana abamura and sababu yemeko garaya ko nasi ndio konyana abana abamura ibintu mbire bakora abaiseke batakore unabona gweso yasobo gende gwe chipigipigi konyara umwana okulire standard 8 primary also epigipigi bunenjira yemo yo konyora chibesa chiabwa ande karo ko observation nabona Gusii nkwanya konyora mwana umunyaruka raisi roko gendia mwana umunyaruka raisi roko gendia epigipigi alafu nyancha rereba ende na abana bamura bagokora mana yebinyugwa ebyebiro nabona mangana drugs enyasole amarua nebintu binde abana bamura na bagonyara gokora kunyara karo babisoire bagutiga gucha school lakini ngaitenga ekanisa isegwe soime na serikali na bayibuli babwateria abana bayona bagukina gocha ko primary na bakonyara po child nero muchana tuyo ko endale school so our doors are open na serikali mko encourage 100% transition diga abana baje school kekero matumaini yetu na alinga abana goje school na bora konyo bwama na uchumi.
Tuguska motwe alia arengete obokoreri anene gochas chinsemo chinde chienseri tkoreri nigo mokonyi bumura ibwenseri gadiga shagwa anyara koba wikirana ase omucho Mombasa asanyara koba gakora okoigorwa bene wege ikaro kya mashirika cooperation kyo Kenya tekoba gekoreta ababwatani abe sector yoborendi korwa ase chinse cha Afrika ya mocha gukwana mone chinyomba chobora nigo gashagwa anyara koba kwenekeria ababwatani abubune serikali ya William Ruto niganyare kwabage koira ebitambo kero asikerenga gyo gotingia oborendi imeyense ya Kenya seboigo nyara kwabaga koborio ko bwaterana kwa bene gati ye chinse echebabwatani asige tambo kergerio kwene kiabuna chinjera chekerero chenyera kwabachi gotumeka soko gayana omochando onde bwensi buborendi hoyogende tokabokorakana ase chinse echebabwatani chi Afrika ya mocha. As a region, we have all borne the brunt of insecurity when our neighbors are troubled. Trouble anywhere in our region is trouble for everyone. That is why we must work together to address security threats. Distinguished delegates, in particular, at this convening, we have an opportunity to review gaps and threats in security matters from traditional spaces in digital platforms which have made crimes more complex. Digital spaces have become playgrounds for recruitment and radicalization, money laundering, and trap points for homicides and other cyber crimes, sadly as recently witnessed in Kenya. Esteemed delegates, this calls for strengthening of the capacity of officers in digital skills. This is in addition to recruiting experts in specialized and emerging areas in technology to be ahead of the game. While more resources are required in integration of artificial intelligence into security operations, we have no option but to invest for better outcomes. With advancing technology, we must be armed with highly innovative infrastructure for tracing, tracking, and monitoring potential threats for early elimination and prevention. Gati ya babwatani aboborendi banyara ko bagwikirana asege karo ekyo no motenanari wekyombe kya NAS oyokoro ku Nodin Haji oyiboigo honyara ko bagakorera ebitambo kero ense ya Kenya nene korwa ase chinsemo chiricho borendi yanyarire ko bagekwirana kwene kya buna yanyara ko bagegotugeka emebaga iyo gose emebaga iyo ebagaine hamone chinse hime ya Orogongo ru Afrika. The interconnected nature of our security and stability can therefore not be overstated. The fate of one country is intricately linked to the security of another, as our collective security is only as strong as the weakest link in our region, in our regional chain. Hence, the challenges we face demand a collective response from us, a response that can only be effective if we stand together. It is on this note that I would be remiss not to recognize the strides we have made as a region to counter these prevailing threats through the development of effective cooperation and information sharing platforms. We have foiled planned attacks on our region's soil and mitigated prevailing threats from Togoska motwe omo Prime Cabinet Secretary oyiboigore omo waziri wa mangane chinse cha isko Musalia Mudavadi tukolia lero nigaikirana asomoyega wa masabo yunyara kobo kolekana sense moya bondo ga okwana korwa sesemeyo nigo Mudavadi boigo anyara koba ga koerera anene bitambokero bya magendre serikali ya Kenya kwanza yanyara koba gego ikirani boigo niganyara koba kurekura te yaye anene gocha sekegoli egeke kiabasa ikegenda tokobego tumie mitandao bobe asabange babo hanene abana chinyeruka banyarako bakwenyora sako na agati ababange banyarako bagusiria obugima ase chinchera chobo tutukano. Wakati tulichukua serikali, mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kuwaambia kwamba tutakuwa na shida. Nilisema hivyo. Nilisema kwamba mimi kama mmoja ambaye alikuwa Minister for Finance katika taifa letu la Kenya, nilikuwa nimeona hesabu ya taifa letu na nikajua kwamba kuna madeni mazito na shida itakuja, na hiyo shida kulipa itatuumiza sisi wote. I said this
And I repeat it here, and I say there is no walk in the park. Tutaumia, lakini we shall succeed. There is hope at the end of the road. Hiyo sawa sawa. The youth, they must send a message that in the social media we have predators. Watu wanadanganya watoto wetu wasichana. They go into some arrangement. They have never met this person. Wanamaliza online. Alafu anajiingiza kwa shida pahali pengine. Let us be careful. Let us caution our young children that as much as we embrace technology, as much as we embrace better communication, let us be careful kwamba tusiingie kwa shida ama kwa communication ambayo inaweza leta madhara kwa maisha ya watoto wetu na maisha yetu. Haya ni mambo Mwanjumurigirira ingati yali amange togene tokaba kubwatira kura SMS itu ya maiya omorogoba obo nombia mana sengencho yokoira chinga kichiago kwene kibona kwanyera kwa baguko ya bwatia aya gwetera se mitandao ya ito anene ya Facebook, YouTube na gwetera se website ya ito na mange togene tokaba kwariganeria anene ase morogoba ya bono gati yabo komwarigania omweshimiwa Purity Kirera uyoromo director Bomas of Kenya ase ngwana ya bene morogoba ya bono asalibolire no mwancho murigeria tukuborine aye no isanegete nimero belio eserikali nyareko bagikobeka kwene kiabuna nyareko bagigusira omwana omonyaroka nabo igo omosubati na ine no isanegete no bokoreri bo mwana omosubati omwana nyaroka nyareko bagakwegwari bagari ukora anene chinsemo choborai imense ya Kenya togendare toskari gotokogenda somo tumukumwike gima chinga kitukoirana ntonyareko batukoirana amo no mugeni witu nyoranga kerengeri kiao kira kengencho gwetera se mitandao na gwetera SMS ito Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.